Pinastuti ning sira Hyang Betara. Tumedun malikanang mercapada, tumiba malikanang. Nemayu, matan sira Durga Dewi nurunan. Maring kanan suarga. Sira Hyang Betara Siwa karayu tumedun maring kanan mercapada. Nanging ori tumedun sira Hyang Betara Siwa. Matemahan kanang palmun draka nurun. Ori wus tumedun maring kanan mercapada. Ada murasa bau rasa lawan sira Hyang Betari. Iku nimitan watak ing buta kala buta kalima kabeh. kancutné celekang, celekang. Icén, icén. Ori wus mangkana natan sida. Kan ketel kan. Angwangsulakana sira Hyang Ibu maring kandang swarga. Nanging adi sanak bisa macil Hyang Betari Uma. Duh, bapan sira Hyang Betari Durga. Pawéko panglukatananing Kindalang Kakung. Mangaraning sira panglukataning sira Sang Hyang. Ika, sida maripurna sira Hyang Durga Déwi manamahan Déwi maring kandang swarga. Nanging apan sira Hyang Brahma Wisnu Iswara matemahan maring swarga. Wenang ngamunjuk désa maring kandang catus pada. Pakluar. Muang tanggun-tangguning désa lamakané sida paripurna ing kandang jagat. Samangkana purwaning kandang tatwaning carita. Mangké sing Wariwus. Kawaru nugraha déning sira Hyang Brahma Paraja. Parayu anyang kali kandang saba menala. Wateking bergala bergali makabéh. Sabuéking drenga-drengi makabéh. Drengaken pangastuti diri ngomang. Ayu, apa kita ngrubéda malikanang mercapada? Bapan sira Hyang Betari. Beparayu kita nampak siti malikanang catus pati. Muang sira Hyang Iswara menadi Banaspati Raja. Beparayu agaturaken ing kandang segehan. Nanging menang kita rembukun. Ajaga-jaga malikanang sabungan. Samangkana pangadu dini ulun. Anyang malikanang sabungan. Mangké sira ini mong beparayu dumutuk malikanang. Kota. Samangkana.